Orang kalau ada pikirannya begitu tuh, dibilanginnya kagak ngerti. Ketahuan puasa baru berapa hari. Maksud gua kalau emang lu kagak niat puasa, lu makan di rumah, buka di rumah, di kebun keno lu buka, kalau nggak di hutan biar dimakan lu sama macan sekalian. Gedek banget gua. Gua balik gawe nih ya, tengah hari bentet balik gawe. Gua bawa motor pelan banget, gua bawa motor. Di depan ada warteg, gua berhenti depan warteg. Itu warteg isinya ceker semua. Bus kata gua. Maksud gua tuh warteg kalau emang mau tutup, rapetin, tutup semuanya. Lu makan di dalam dah tuh, lu kaso, lu makanin kayak tuh balok, lu makanin. Gedek banget gua. Ini mah yang ditutup cuma pintunya doang, atas sampai kaki, isinya betis mulu. Mana gede-gede banget lagi betis kayak nangka. Maksud gua tuh kalau mau buka, ntar sore lu buka habis maghrib tuh lu buka. Ini mah tengah hari bentet. Orang kan pada puasa itu. Nggak ada pikirannya lu. Wah, pala lu tuh bonaget.